Kenalan sama Crowned Pigeon atau burung merpati mahkota dari Papua. Inilah merpati terbesar di dunia, dengan panjang tubuh bisa lebih dari 70 cm. Ciri khasnya, mahkota berbulu indah di kepalanya, mirip kipas yang mewah, warna biru keunguan, dada merah marun, dan mata merah menyala bikin burung ini tampak seperti bangsawan hutan tropis. Uniknya, meski tubuhnya besar, mereka tetap pemakan biji-bijian dan buah. Jarang ada burung yang sekaligus anggun, megah, dan unik seperti ini. Menurutmu, burung ini lebih cocok disebut ratu hutan atau raja merpati?